Asam di gunung, garam di lautan. Kan bâdâ lagu dâlem, kan? Accem nèka bâdâ è ghunong, bujâ bâdâ è tasè', kèng mon kadhung jhudhu apa tompa' è attas cobik, yu. Accem bân bujâ. Aghuli è kanan nèko. Aghuli è kacèr. Aghuli è bâbâ. Bâh, ana'ang. Sènga' jhughâmmè, bân. Arè, èropa kajâ. Enga' tang binè kakè, Bu'. Tang binè ampon ngoca' pakajâ, Ka'. Bânnè mon akandhâ maksoddhâ, mon. Nangis ya, Bu'. Ya, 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 ya. Iyâ, kala nangis. Enjâ' sè èkala' ongghu tisu jâ kakè, Bu'. Mè' ta' totodus la ongghu kakè, Bu'. Bâdâ rèng acara mayambhungè tisu bi' penonton dinna' rè, Ka'. Teppa' karè ngapa katetang rè. Ter ngonjhânga polè haram ta' endâ' ko'. Allah, èberri'i tisu èkala' ongghu. Sakalangkong èko. Mè' la neng dâ'-adâ', palèng ta' abhâjâng dhuhur ghi' neng dinna'. Ajâ' èpolorosa ka tang korsè ngara penasaran. Manglo kala' cengngeng bâgellâ' ghetton, ma' ghântheng asline ko'. Kè' tabu'. Sè kemma sè kè' tabu' jâ. Bânnè karo mangkèn Nabbhi Adam bhâi pakala. Ghellâ' non mè' orèng sè biyasa, polisi, kan bâdâ polisi, kan. Iyâ, "Hormat, gerak sadhâjâ. Jangan mencari musuh. Kalau ada musuh, jangan lari." Pas èolok bi' binèna, "Ka', iyâ, Lè', buru ka dâlem." Ana molè kerras soro asragaman, soro andi' tembak. Demma polisi, pas tembak kok dâgghi'. Ter ta' ngèdinga la, demma polisi. Coba sa'-kasa', Ka', jâ' rasane. Apa, teko yokom kok. Tèghâl rajina sampèyan ta' osa raddhin, Ka'. Rajina sampèyan ta' osa konèng, ta' osa potè. Rajina sampèyan mon parlo ghellâ' non, mon parlo bâ'-jubâ', mon parlo celleng, tapè makè la jubâ', makè la ta' konèng, kèng mon akandhâ lo' toman kasar, lo' toman acampo alès. Mon èsoro atoro', makè raddhin mon ta' ro'-toro'. Èsoro ka bârâ' ka tèmor, èsoro ka dâlem nyobbhul kalowar, èsoro aghentang dhuli napang. Kaè nampang ajâ makè raddhin. Dinah makè ta' patè raddhin, sala ta' patè raddhin, Ka', pas ghi' celleng kèng aro'-toro' oca'. Mon tageppok bân sè lakè' mèsem, senneng ta' senneng, Ka'? Tageppok bân sè lakè', sè lakè' mangkat ka pasar ghi' lagghu, atemmo bân sè binè', mèsem sè binè'. He, dâ' iyâ. Sè lakè' dâteng dâri pasar kol 11, atemmo mèsem polè. He, dâ' iyâ. Empèyan makè la binè ta' raddhin, empèyan nekket dâdâ, "Alhamdulillah, tang binè ta' bârâs." Kan dâ' iyâ, ta' iyâ, Ka'? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Hannan Nawawi, Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget tamolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Wa matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah. Ajunan Kyai Haji Ahmad Nawawi Abdul Hanan. Jhughân dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Zainal Abidin Syafi'i, Kyai Haji Musta'in Fauzan, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Kepala Desa Ketetang, Bapak Muhammad Hafid, tor jhughân Bapak Abdul Munif sareng Ibu Muslihah selaku sahibud da'wah wa sahibul manzil, kedua mempelai antara Al Ustadz Muhyiddin kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Ni'matul Isti'anah, bân sadhâjâ para rabu lakè' otabâ binè', dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan è kasempatan samangkèn sareng Allah ètakdir apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, meskipun nyo'on sapora, dân kaulâ dâpa'ang dâ' ka'dinto lambat, ta' langkong sapora'aghi atas keterlambatan bhâdhân kaulâ, èngghi. Terutama nyo'on sapora dâ' para ghuru, para kèyaè sè ampon nongghu molaè ghellâ', karna dân kaulâ ka'dinto para rabu, tadi pagi jam 7 masih ngisi di daerah Probolinggo. Marè nèka pokol 10 pinda dâ' ka Pasru Jambi, Lumajang. Dhâddhi jam 12.30 kaulâ nèka langsung menuju dâ' ka Ketetang. Kaulâ ghi' lo' ambu sakalè. Haram makè jhughân mè' èjâ-kajâ. Ongghuwân, kadhâriyân tako' ta' nyapo ka kanto nèka lho. Paburuna mobil dâri Lumajang kanto nèka kadhâriyâna santa' ghi' buru, haram ebbânna mobil tèghâ bunter. Dhâddhi meskipun agak lambat, alhamdulillah ghi' dâpa' nyo'on sapora. Aslina bânnè kaulâ sè lambat, tapè sampèyan sè ka kanto ngadâ' ghâllu èngghi. Mudah-mudahan adântè'è ajunan, sabbhâr ajunan sampè' acara lastarè. Dhâddhiyâ lan-jhâlân ajunan èpatekka hajhât dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin. Sè tojjhuwân kaulâ bân ajunan ka kanto padâ, kèng nyombhângnga du'a barokah dâ' ka mantan sè kaduwâ, Ustadz Muhyiddin sareng Ustadzah Ni'matul Isti'anah. Sè manabi ngangghuy bhâsana Kè Zamakhsyari yang sekarang sedang bersanding dan nanti malam akan bertanding, ca'èpon. Nèka bhâsana almarhum Kè Zamakhsyari. Tapè nèka kan sè akad April èngghi. Dhâddhi nèka sè akad kèngèng sanapa mènggu, pon? Sabulân. Sè apolong lèlè sabulân. Berarti sampèyan, Mas Muhyiddin. Apa bener? Samoghâ'â sareng Allah èpadhâddhi jhudhuwân sè barokah. Dhâddhi jhudhuwân sè sakinah. Dhâddhi jhudhuwân sè langgeng dhunnya akhèrat. Amin. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Maka acara mantan walimah kadhi mangkèn ka'dinto para rabu. Nèka èssèna duwâ'. Nomer sèttong asokkor ka Allah karna ampon èparèngè nè'mat. Nomer duwâ', anyo'on, adu'a ka Allah. Sè kaduwâ ka'dinto mandhâr dhâddhi jhudhuwân akadhi sè èarep. Amin, koyu. Ara amè' cengngeng. Wah, ha, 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 ha. Apa cengngeng-cengngeng, ko' andi' binè, yu. Ih, kamu pikir aku laki-laki murahan? Mulai, mulai. Aduh, di laut deh. Mon ghellem dhâddhi merduaan, mah, ya, nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Apa-napa ma' parlo asokkor para rabu? Perhatikan. Jhudhu. Jhudhu ka'dinto para rabu bânnè ngangghuy usahana manossa, tapè jhudhu nèka mornè paparèngnga Ghustè. Perhatikan. Ada tiga perkara, tello' ka'dinto para rabu mornè èparèngè Allah. Bâdâ tello' parkara, dâ' iyâ, sello' lè' katèla'. Jadi, coba, hahaha. Empèyan ta' la padâ mon andi' sello' kembhâng jhâ' sabâ' è dinna' rè. Lè', kor sè dissa' lè', allè sabâ' dissa' lè'. Ta' la paham. Jadi, jhâ' ajhun rembi' marèn. Nè'-kènè' congo-congko' kènè. Ngara nyengghu kancana bulân nè'-kènè' kèya ko'. Engko' rè makè nè'-kènè' rajâ, Cong. Bâh, maksudda ngenna-ngenna. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ bârâmpa manossa nèka èparèngè Allah? Tello', nomer sèttong. Odi' bân matè nèka mornè èparèngè Ghustè. Mangkana Allah adhâbu, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu." Alladzi, dzat, khalaqa sè aparèng otabâ sè abâdhi pasèra alladzi, al-mauta dâ' ka wal hayata, bân Allah sè aghâbây dâ' ka matè odi', ka'dinto mornè paparèng Allah. Kaulâ atanya'a rèng Katètang, sampèyan toman messen odi' lambâ', enten, kan? Sampèyan toman messen dhâddhi orèng Katètang, enten, kan? Ro-moro dhâddhi ana'na Bu' Misnadi. Kan lo' mènta kaulâ bân ajunan. Ro-moro dhâddhi ana'na Bu' Dijah. Abâ' mon dâ-padâ kèng messen makè Kholil Yasin mènta dhâddhi ana'na Rita Sugiarto. Nyaman pan keluar hari ini. Saya umumkan. Sènga' akemmè mè' acerrèng dâ' iyâ kaghunè. Dâgghi' bâri' India ta' ngartè kakè, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Matè odi' nèka paparèng para rabu. Mangkana urusan matè, urusan odi' nèka ta' maso' akal. Ta' maso' akal manossa nèka, tor kadhâng sè sehat matè mendadak, tor kadhâng sè sakè' sara ètè'-dântè' ta' lem matè. Dinah jhâ' cekkel. Matè dhibi' ghu'-lagghu' nyo. Matè odi' nèka paparèng dâri Ghustè. Kaulâ atanya'a, ghâlluwân odi'na napa ghâlluwân matèna? Matè ghâllu napa odi' ghâllu? Odi' ghâllu napa matè ghâllu? Odi' ghâllu. Mon pas lo' matè dâ' remma, yu. Manossa. Odi' kaadâ' napa matè kaadâ'? Tanya ka dârè. Hei. Din. Hei, Din. Ca'na Tat Muhyiddin mè' ngonjhâng rèya, ko. Ibi sapa ro ngonjhâng ko? Oi. Odi' ghâllu napa matè ghâllu? Napa? Matè kaadâ' napa odi' kaadâ'? Napa? Matè kaadâ' napa odi' kaadâ'? Sakalèyan aghi', matè kaadâ' napa odi' kaadâ'? Matè, sip. Berarti orèng Katètang pènter kabbhi. Tepuk tangan untuk masyarakat Katètang. La matè, lakar manossa nèka bânnè odi' kaadâ', tapè matè, marè matè baru, marèna odi'. Matè polè, marè matè. Odi' polè. Nèka dhâbuna Allah, bânnè ca'na kaulâ. Torè, perhatikan. Allah sè adhâbu, pakowat dhâbuna Allah. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma tsumma ilaihi turja'un. Allah. Kaifa takfuruna billah. Dâ' remma sampèyan sè kafèra ka Allah. Wa kuntum amwata. Lambâ' sampèyan èghâbây bi' Allah dâlem kabâdâ'ân matè. Kaulâ tanya arèng Ketètang, sampèyan mon ngandung bârâmpa bulân? 9 bulân nèka bhâji' odi' ètto' 9 bulân. Enten, kan? Bhâji' nèka dâ'-adâ'eng manossa nèka pernah matè sakalèyan, para rabu. Mangkana èghâbây dâlem kabâdâ'ân matè. Wa kuntum amwata, sampèyan matè kaadâ'. Baru sampon 4 bulân pas odi'. Mangkana pan kandungan 4 bulân, bân pas ngoca', "Eh, aghuli' è kanan," èko. "Eh, aghuli' è kacèr. Eh, aghuli' è bâbâ," èko. Bâh, ana'ang. "Wa kuntum amwata," pertama matè. "Fa ahyakum," marè matè pas sampè' mangkèn odi', dâlem tabu' odi' sampè' mangkèn. "Tsumma yumitukum," ghu'-lagghu' bhâkal matè kobhurraghi dâ' ka dâlem "Tsumma yuhyikum," marèna matè, marè èkobhurraghi ka dâlem tana, manossa nèka pas èpaodi'. Bilâ nèka? Samarèna kèyamat, para rabu. Ghu'-lagghu' kapan marè kèyamat, alam nèka ancor sacor-ancorra. Erroh èpabâli polè ka bhâdhân sè bâdâ è dâlem kobhur. Mayyit nèka pas odi' polè, bungkol polè, dhâddhi nga' empèyan polè, nè. "Yanziluna min quburihim kal jaradil muntasar." Manossa nèka jâgâ dâri dâlem kobhurra, persis padâ bân bâlâng nyalathak è lapangan. Jâgâ, nèka sè èkoca' yaumal ba'si, dibangkitkan dari kubur. Manossa jâgâ dâri kobhurra enga' mangkèn sampèyan, nè. Mangkana mon ngobhurraghi mayyit, papolong, mon embu' kobhurân bârâ', bapa' kobhurraghi è bârâ', mon ana' kobhurraghi è tèmor, manto bâ' è tèmor, ponakan bâ' è tèmor. Dhâddhi, ya, ketika jâgâ dâri kobhurân, salama 6 taon nèka lo' mellas, bâdâ sè kennal, "Kakè, Su?" "Iyâ, tidak, iyâ." Jhi, jhâ' monè bâlâi, paèlâ ghellâ' dinna'. Oh, teppa' karè ngapet. Napa? Iyâ, temmo, yu. Bâ' ma' ta' temmo, ah? Abâ' temmo. Mangkana mon terro apol temmo bân ghulâ, ya bâ' ka compo' kobhurânna. Kèng ko' mon èberri'i matèna lo' endâ'. Ya, carana ya bhuki odi' terraghi ka roma. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Odi' para rabu la, manossa nè pan odi' èpapolong pas sadhâjâ manossa jâgâ dâri kobhurân. Apolong, apolong, apolong nèka, pas apolongnga manossa nè pas ènyamaè mahsyar. La mahsyar nèka mello luar biasa karna arè nèka dicètak coma sakèlan. Manossa nèka para rabu, sakèng dâri posangnga è mahsyar, dâri panassa mahsyar, orèng kafir nèka sampè' nyèngghâk, "Allahumma aghitsna hatta ilan nar." Ya Allah, kor la pakalowar dâri mahsyar sabâ' naraka nomer bârâmpa'a bhâi, ko. Naraka nyangghu bâdâ kulkas sangara. Manossa bingong sibuk para rabu, pas mènta tolong dâ' ka manossa pertama sè èghâbây. Sèra? Manusia pertama itu namanya Nabi. "Ya Abal Basar, saffi'na ya Abal Basar." He Nabi Adam, torè tolongin. Manossa nèka pellona ngalkal mangkèn. Panas luar biasa. Masa' ètorot è dâlem kabâdâ'ân ngalkal pello? Nabi Adam ajâwâb, "Qala nafsi, nafsi." Bâng-sèbâng, Kè'. Hari ini bâng-sèbâng. Mè' nolongana kakè engko'. Engko' lambâ'. Engko' dhibi' satèya sè ngadhebbhâ jâ engko' tako'. Gara-gara lambâ' engko' èrojâ' ngakan kaju, buwâ è sowarghâ engko' ghi' ngakan. Kan Nabi Adam toman èlarang, kan? Èngghi, kan? "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragada. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Allah. Dulu Nabi Adam, "He Adam, uskun anta wa zaujukal jannah." Kakè neng sowarghâ ya bân binèna ya, apolong. "Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Kakan kabbhi arè, Dam. Arè kakan, apa sè èkakan arè, Dam? Adhu apa-apa rè. Bâ' kèng conto. Kèng conto. Kakan kabbhi, Dam. "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Kèng jhâ' ma'-semma' ka bhungka rèya, Dam. Arè bhungkana pao rè, Dam. Jhâ' ma'-semma'. Para rabu, ketika Nabi Adam èlarang semma' ka sèttong bhungka, sètan maso' ka sowarghâ, pas entar dâ' ka Ibu Hawa. Èpakocang sètan, "Hawa, innaha syajaratul khuldi." Arè nyamana buwâ khuldi. Khuldi itu artinya abadi. Siapa yang makan tidak akan mati. "Wallahi la ba'sa bikuma." Billahi lo' pa-apa la kakan, Hawa. Billahi lo' pa-apa. Nabi Adam dan Ibu Hawa tidak menyangka kalau ada lisan bersumpah dengan nama Allah lalu berbohong. Ta' mungkin mon asompa ngangghuy nyamana Allah nakal, ta' mungkin. Padahal mon èsarè ka bânnyar kennengnganna. Ghân bârâmpa jhuko'na, Bi'? Ghân 50, Na'. Ta' ollè 30. Billahi marè ètabâr 40 ghellâ'. Padahal makè lala' ghi' adâ' nèngghâ'. Bâdâ, bâdâ. Oh, berarti rè durjân nèng dâdâ enna' lambâ' berarti rè. Akhèrra Ibu Hawa nèka parlo èkabâlâ jhâ' buwâ nèka ta' ponapa dhâggi' asompa. Ibu Hawa pas ngajhâk Nabi Adam, "Ka', ajâ lo' pa-apa kakan koca'na, Ka'. Mayu kakan, Ka'." Ca'èpon Nabi Adam, "Ta' ollè, Lè'." "Iyâ, Kaka'." Kan dâ' iyâ biyasana kan rèng binè' mon la ro-terro. "Eh, jhâ' ta' ollè, Lè'." "Akunya mau." Eh, rèng lakè', Bu', molaè teppa'na bahasa adâ' iyâ jhâ' adâ' teggessa rèng lakè'. Kholil Yasin nèka bânnè ta' tegas. Ghulâ nèka tegas, kerras. Kèng ghulâ makè tegas, ghulâ makè kerras. Mon binè ghulâ la ngoca', "Mayu, Ka'." Bâh, ka pasar maksodda, ngampen tong bân aèng bi' ko' marèn kakè, yâ. Ka pasar. Orèng akandhâ ka pasar. Akhèrra para rabu, polana Ibu Hawa ngajhâk, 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 ta' bu-ambu sakalè para rabu. Akhèrra Nabi Adam nèka kala kèya. Mangkana mon mangkèn nèka rèng lakè' katètang nèka la kabinèna, jhâ' nyala'aghi rèng kanto, Nabi Adam bhâi èpakala bi' Ibu Hawa. È kemma jhâ' kèya lakè' ta' mèlo kennengngan nyalkèt ka bhungkana perrèng kabbhi, lho. Èpaghemmet bi' Al-Mukarramah, rè. Tètang kancèna serra jhughâ. Allah, èlècèttaghi ka bhungkana perrèng. Bâris nyèndhâr ka bhungkana pao. Dâni serra. Adâ' bânnè, bânnè karo mangkèn Nabi Adam bhâi èpakala. Ghellâ' non mè' orèng sè biyasa, polisi, kan bâdâ polisi, kan. Iyâ, "Hormat, gerak sadhâjâ. Jangan mencari musuh. Kalau ada musuh, jangan lari." Pas èolok bi' binèna, "Ka'." "Iyâ, Lè', buru ka dâlem." Adâ' molaè kerras soro asragaman, soro andi' tembak. Demma polisi, pas ètembak kok dâggi'. Tor ta' ngèdingngaghi la. Demma polisi. Coba sa-kasa, Ka', jhâ' èrasanè. Apa, tako' èokom kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Adam adhâ'âr kèya ka buwâ nèka sakonè'. Ibu Hawa pas ngala' duwâ' jâ-rajâ. Ibu Hawa pas ngala' duwâ' jâ-rajâ. Ta' ghellâ' kakè. Lah, tek, tanya'aghi ka kèyaè mon ta' parcajâ. Lah, neng kètab sanèka la, kan? Bâ', parèksanè ka kèyaè, tako' sala dhi' ghulâ nè. Nabi Adam adhâ'âr sakonè', Ibu Hawa pas ngala' duwâ' jâ-ra. Èkadhibi', Ibu. Mangkana rèng binè' nèka saraka sampè' mangkèn ka dhunnya nèka. Lakar ta' nèng nemmo pa-apa, èkadhibi'na. Apa ta' iyâ? Cè' tor kadhâng kèng ngampong la kè èkadhibi'na. Kèng ngampong. Bhender. Sajjhâng mon ngampong cè' kan ngala' dhiddhi'. Ambu dâ' adâ' ngampong dhiddhi', èberri' ngampong sè andi' ta' èpamèlo. Wah, iko. Ta' grup nempèyan jâ mon tang kanca enjâ', jo. Dimma jâ ta' mèlo kennengngan tènè sèra tang kaka'. Saamponna Nabi Adam adhâ'âr khuldi, para rabu. Saamponna Ibu Hawa adhâ'âr khuldi. Allah duka, Allah makon malaèkat khuldi sè bâdâ è tabung Nabi Adam bân Ibu Hawa, ma'lè ètajâ, èkala', èbuwâng, èpakalowar. Malaèkat entar ka Nabi Adam, khuldi sè ampon èdhâ'âr maso' ka tabu' kabhâdhâ'ârân Nabi Adam. Ètajâ bi' malaèkat, èbuwâng, èkala', saampon ètajâ, pas cekka' ghân lè'èr ta' nèng kalowar, rè, Bu. Mangkana lakè sampèyan tèngghu ta' lè'èr bâdâ dhul-mendhul, rè, Bu. Arè, anèka khuldi lambâ' sè èdhâ'âr Nabi Adam ta' kalowar, para rabu. Mangkana kè koca' khuldi. Nèka nga' nèka kènè'èng Nabi Adam sè adhâ'âr, nga' nèka rajâna. Ding Ibu Hawa duwâ' sè èdhâ'âr. Jâ-rajâ, para rabu. Saamponna Ampon adhing Ibu Hawa sè adhâ'âr, para rabu, adhâ'âr Ibu Hawa, èentarè bi' malaèkat. Khuldi sampon maso' ka tabung Ibu Hawa, ètajâ' bi' malaèkat, sampon ètajâ' Khuldi ka'dinto. Hah? Apa? Apa, ma' ta' terrang ghi' buru jhuwa. Dhâddhi sè dhing Nabbhi Adam pan ètajâ' pas cekka' ghân lè'èr nèka, pas dhâddhi nèka. Lah sè dhing Ibu Hawa pan tajâ'. Sènga' jhughâmè, bân. Arè, Eropa kajâ. Enga' tang binè kakè, Bu'. Tang binè ampon ngoca' pakajâ, Ka'. Bânnè mon akandhâ maksoddhâ, mon. Nangis ya, Bu'. Ya, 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 ya. Iyâ, kala nangis. Enjâ' sè kala ongghu tisu jâ kakè, Bu'. Mè' ta' totodus la ongghu kakè, Bu'. Bâdâ rèng acara mayambhungè tisu bi' penonton dinna' rè, Ka'. Teppa' karè ngapa katetang rè. Ter ngonjhânga polè haram ta' endâ' ko'. Allah, èberri'i tisu è kala ongghu. Sakalangkong è ko'. Mè' la neng dâ'-adâ', palèng ta' abhâjâng dhuhur ghi' neng dinna'. Ajâ' èpolorosa ka tang korsè ngara penasaran. Manglo kala' cengngeng bâgellâ' ghetton, ma' ghântheng aslinè ko'. Kè' tabu'. Sè kemma sè kè' tabu' jâ? Kejeddhing, Bu'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâli polè, Nabbhi Adam ta' bisa nolongè bâkto nèka. Sèrè sè bisa nolongè? Nabbhi Muhammad para rabu. Mandhâr kaulâ bân ajunan ketika èpajâgâ, èpajâgâ dâlem kabâdâ'ân salamet. Amin. Allahumma. Iyâ, la satengnga jam la, na. Hah? Abâ' jâ' lo'-ghilo'an ko' maghi ghântheng ta' bhughâng, yu. Oh, aè kala-kala ko'. Ghulâ marè dâri kanto nèka, para rabu, nyanggu pas molè bi' sampèyan. Marè dâri kanto nèka ghulâ pas ngallè ka Sorbhâjâ. Marè dâri Sorbhâjâ pas ka Pasuruan kèdhi' terakhir. Bilâ sè dâpa' ka roma, mara pèkkèr mon dhiyâ tho' ghu ta' abit tang ana' sè andi' alè' pas kèng. Jâ' ghellâ', jâ' ghellâ', lo' tao kakè. Cermet ko'. Enjâ'. Napa? Nomer 2, nomer 3? Belum. Oh, bâdâ bârâmpa kabbhina? Tello'. Nomer sèttong sè ètangghung Allah napa? Odi' bân, mangkana odi' bân matè nèka ta' maso' akal, ghi. Ta' bisa sè èghibâ ka rang-menjangan molaè matèna, sè ètorot ta' ètambâi, pagghun ta' tè-matè, kan sanèka odi' nèka. Ta' kodhu nga' mangkèn nèka. Sè kamma sè matè kaadâ', napa sè ngodâ, napa sè towa, lo' èpangghi. Napa sampèyan sè hadir matè kaadâ', ghulâ sè budiyân? Atau sebaliknya, ghulâ sè matè sè budiyân? Dâremma sè cocok engko' matè dâ'-adâ' dâ, yâ. Ara mè' ta', yâ la cekkel dâ' mara. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Ngonjhâng-ngonjhâng pan dâpa' èpatè'ana ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sèttong odi' matè ètangghung bi' Ghustè. Mangkana ayatta odi' nèka ngangghuy khalaqo, lo' ngangghuy ja'ala. Ja'ala bân khalaqo nèka padâ dhâddhiyaghi. Kèng bhidhâ, mon khalaqo nèka Allah sè aghâbây, mon ja'ala nèka manossa sè aghâbây, para rabu. Jelas, ghi? Pon. Maksodda ja'ala nèka melalui usaha manusia, pagghun Allah kabbhi sè nakdirraghi, tapè ngangghuy usahana manossa nèka ja'ala. Mon khalaqo nèka ngangghuy langsung hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, sè nomer duwâ', ponapa sè ètangghung bi' Allah? Sè nomer duwâ', judhu. Judhu nèka bânnè ollèna manossa, tapè judhu nèka pèlèyan dâri, paparèng dâri Ghustè. Mangkana judhu nèka ayatta ngangghuy khalaqo. Padâ khalaqo. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sorat napa nèka? Sorat napa? Kok pakè' khalaqa? Jhudhu nèka paparèng, para rabu. Jhudhu nèka bânnè pèlèyan. Sè pèlèyan nèka lèbun. Mangkana jhudhu nèka jhâ' nya'-bânnya' komentar. Jhudhu nèka pabânnya' sokkor. Karna jhudhu nèka èberri' bi' Ghustè. Mangkana jhudhu nèka ta' maso' akal, para rabu. Engko' mon alakè ghu'-lagghu' terro sè renjheng, sè konèng, sè ghântheng, sè soghi. Ollèna sala jhubâ', pandâ', celleng, malarat. Ma' ta' padâ. Manossa nèka ta' ro'-noro' è dâlem masalah jhudhu nèka. Toro' kadhâng abhâkalan 4 taon burung ta' dhâddhi. Abârembughân lè samalem pakabin. Kennèng tangkep. Coba tèngghu bi' sampèyan è kanto nèka. Sè raddhin ghi' ta' paju lakè, toro' kadhâng sè jhubâ' la alakè pa' kalè. Bâdâ? Sè raddhin ghi' lo' paju lakè, sè jhubâ' la alakè pa' kalè. Bâdâ? Sè jhubâ' la alakè pa' kalè. Bâdâ? Sè raddhin ghi' ta' paju lakè. Bâdâ? Mènta nomer ko'. Bocang bâdâ. Hah? Yâ enjâ' kèng ètolonganna ko' biyasa rat-nyarati, yu. Mon sè raddhin sè lo' paju, jâ 2 arè bâ paju. Yâ kabin dhibi' èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, jhudhu ka'dinto bânnè ollèna pèlèyan, tapè jhudhu nèka paparèng dhâri Ghustè. Mon ca'na Allah bânnè jhudhu para rabu, la akompoy rèya ghi' atellak. Bhender? Akompoy atellak mon ca'na Allah bânnè jhudhu. Kèng mon ca'na Allah jhudhu para rabu. Kenapa? Hah? Mulya? Enjâ'. Mayu. Mon engko' apa ca'na sè è bâbâ? Mon ca'na sè è bâbâ ghi' korang, ta' kèra toron, kok. Korang ngetthok. Enjâ'. Jhâ', ghulâ ustad, yu. Masa ustad soro nyanyi India? Ella padâ mowa-mowa Mekkah dâ' iyâ rèya. Ella sèkot Habib dâ' apa soro lagu India. Mon nga' ghulâ nèka lagu Ifrah ya qalbi. Dâ' iyâ ro, ya. Pon, perhatikan. Dhâddhi jhudhu nèka paparèng dhâri Ghustè. Mangkana mon urusan jhudhu nèka jhâ' nya'-bânnya' komentar. Kan bâdâ tor kadhâng orèng nèka masalah jhudhu nèka pas sabhârâng sè èkakandhâ. Tor kadhâng ghellâ' non. Nèka mantan lakè' dhi kamma nèka? Tanjung Bumi. Oh, Tabiru ghi. Kamma Tabiru nèka? Oh, Larangan. Iyâ, jhâu. Iyâ, jhudhu. Lah, mon jhudhu makè jhâu ta' bisa. Tor kadhâng makè anu polè karo Tanjung Bumi. Jhâ' bân Sumatera atemmo. Bâlâmbâ kan bâdâ lagu, "Asam di gunung, garam di lautan." Kan bâdâ lagu dâ' lambâ' kan? Accem nèka bâdâ è ghunong, bujâ bâdâ è tasè', kèng mon kadhung jhudhu apa tompa' è attas cobik, yu. Accem bân bujâ. Accem, abâ sampèyan mon la kadhung jhudhu ta' bisa. Lobis, kèng mon bânnè jhudhu. Kholil Yasin nèka nem kalè mènta rèng binè', Bu. Nem kalè. Makè sèttongnga mè' bâdâ endâ'. Alasanna padâ kabbhi, "Kau terlalu tampan untukku." Abhâkalan sè nomer pètto', ghulâ bhâkal sè nomer pètto' nèka. Mènta paburung kèya. "Kau terlalu baik untukku." Bi' ghulâ jawab, "Loh, aku bisa nyopet loh, Dek." Lha mon karo terlalu bagus kan bisa èpajhubâ'ân lakona. Ta' bisa jhâ' bânnè jhudhu. Terakhir ghulâ ta' abhâkalan, enjâ' ta' apacar-pacaran, ta' amon-temmon. Sè èkabin sampè' mangkèn kassa' langsung dhâddhi, padahal bânnè ollèna abhâkalan, bânnè ollèna car-pacaran, sampè' mangkèn mon la kadhung jhudhu para rabu. Ta' bisa jhudhu nèka ta' nèng pèkkèr bân akal. Paham? Rèng kaluwarga, coba tèngghu bi' empèyan. Bâdâ rèng lakè binè nèka lo' ètemmo atokar, lo' ètemmo rammè, ro-moro èkèdhing berta atellak. Bâdâ? Iyâ, bâdâ rèng lakè binè nèka bân arè atokar. Anèng bân taon ngandung. Nèka kan ta' maso' akal, kan? Ta' bisa jhudhu rè, yu, ta' bisa, ta' nèng ngokor bân akal. Mangkana sampèyan jhâ' ton-ghetton, mon bâdâ jhudhuwân, ca'na sampèyan enga' sè ta' settèl. Sè binè' raddhin, sè lakè' jhubâ'. Sampèyan pas ngoca', "Mè' endâ'." Ma' ta' endâ' mon jhudhu, yu. Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman. Èngghi, kan? Arapa makè ghântheng, mon masakè'? Ghântheng, kèng justru polana ghântheng, akhèrra atèngka. Bân arè status sampèyan, "Bagai diremas-remas, sakitnya hati, betapa." Ghântheng, kèng ala pola. Jhubâ' lakèna sampèyan. Kèng justru polana jhubâ' sampèyan tennang makè sè lakè' ta' lè-molè. Bi' tatangghâna, "Kakè ta' kèr-pèkkèran, Bu', mon lakèna ta' lè-molè." Ghun ngènep, "Yâ, polè arapa? Ta' tako' abinè polè." "Hu, tang lakè jâ apana polè parabân, apsa' aburu ka adâ' lè." Arapa makè bâ'-jhubâ' mon matennang, mayu? Makè ghântheng mon sampèyan pas kèr-pèkkèran tèghâ-tèghâ panyakèt darah tinggi. Ta' bisa urusan matennang. Padâ makè tang kanca rèng lakè', ta' èngghi, Ka'? Raddhin binèna sala raddhin potè, ghi' renjong rajâ. Kèng mon kadhung akandhâ sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Ngayu ghâi napa jâ? Mon sè lakè' ngoca', sè binè' ngoca'è. Mon sè lakè' mamala, sè binè' malaè. Mon sè lakè' acarèta, sè binè' nyarètaè dâ' emma, yu. Acarèta jhughân nyarètaè, ko. Acarèta jhughân. Tèghâl rajina sampèyan ta' osa raddhin, Ka'. Rajina sampèyan ta' osa konèng, ta' osa potè. Rajina sampèyan mon parlo ghâlânon, mon parlo bâ'-jhubâ', mon parlo celleng. Tapè makè la jhubâ', makè la ta' konèng, kèng mon akandhâ lo' toman kasar, lo' toman acampo alès. Mon èsoro atoro', makè raddhin mon ta' ro'-toro'. Èsoro ka bârâ' ka tèmor, èsoro ka dâlem nyobbul kalowar, èsoro aghentang dhuli napang. Kaè nampang ajâ makè raddhin. Dinah makè ta' patè raddhin, sala ta' patè raddhin, Ka', pas ghi' celleng kèng aro'-toro' oca'. Mon tageppok bân sè lakè' mèsem, senneng ta' senneng, Ka'? Tageppok bân sè lakè', sè lakè' mangkat ka pasar ghi' lagghu, atemmo bân sè binè', mèsem sè binè'. He, dâ' iyâ. Sè lakè' dâteng dâri pasar kol 11, atemmo mèsem polè. He, dâ' iyâ. Empèyan makè la binè ta' raddhin, empèyan nekkedda, "Alhamdulillah, tang binè ta' bârâs." Kan dâ' iyâ, ta' iyâ, Ka'? Dhâddhi, Lè', oi. Nèka bânnè ollèna sampèyan, nèka jhudhu paparèng dâri Allah. Paham, Lè' Muhyiddin? Nèka èparèngè Allah, maka jâgâ. Tarèma kalabân sokkor, jâgâ nèka paparèng. Orèng nè mon bânnè èparèngè Allah, makè cinta dâ' remma ta' kèra apolong. Tèngghu bânnya' kan kasus orèng cinta pertama, cinta 28, mon ca'na Allah ta' jhudhu ta' kèra apolong. Sampèyan mè' bisa apolong, kèng Allah sè nagdhârâjhi jhudhu. Mangkana tarèma kalabân saè, jâgâ, karna ka'dinto merupakan amanah dâri Allah sè èparèngaghi ka sampèyan. Paham, Lè' Muhyiddin? Sanèka jhughân, Lè', sapa nyamana kaloppaè? Hah? Aan? Aan. Ngèdhing, An? An. Jâgâ, jâ, An. Ajâ paberri', jâ, An. Dhâddhi mon èberri' bi' lakèna, An. Allahumma sholli ala Muhammad. Merduwâ', mertello' para rabu. Wis, pas molè, pas mayu. Oh, empèyan ta' molèya? Iyâ la, jhâ' molè, dinna' ko' sè molèya. Dengga-dengga bi' rèng dinna' rèng ko'. Ghulâ kita èberri' ngakan. Sè laèn nyaman, jhâ' la lar-kalèr, jhâjhân èberri', nasè' la èatèng. Tèngko' ajhelling dhi dinna' nè. Mandhâr ta' èkaloppa'a bi' tuan rumah rè. Mon pas toron, pas sakalangkong rabuna ghin molè ko' ta' ngakan, man. Jhâ' pas nyebbhut èkkè dâ' iyâ kan ko', Bu. Oh, kon lèma' napa kè ko'. Pas, waktu pas karè ngapa dinna' rè? Tiara jhâ' ngolok ka ustad bhâi nè. Otabâ ngolok Habib dâ' iyâ kan ko'. Oke. Ghuru dân ghulâ sasarengan sareng Kè Haji Abdul Hannan nèka. Dân ghulâ ngaghungè ghuru. Ghuru dân ghulâ sasarengan sareng Kè Abdul Hannan nèka. Ghuru dân ghulâ ka'dinto para rabu andi' rèng seppo asmana Kè Haji Zarkasi bin Kè Abdul Hamid. Kè Zarkasi nèka sèdhâ taon 99. Kè Zarkasi nèka ta' kasokan mon èolok èkkè. Lambâ' toman ajhârânan, è tengnga jhâlân atemmo bân orèng, bhâi ètanya'aghi, "Kamma kè?" Kè Zarkasi pas jâwâb, "Kadhâ' jhâ'na, Li'." Ya, alè' maksodda, alè', kan. "Kamma kè?" "Tara kadhâ' jhâ'na, Li'." Ta' alè', kan. "Kamma kè?" "Tara kadhâ' jhâ'na, Li'." Pon, nomer tello'. Ponapa sè ètangghung bi' Allah? Nomer tello' sè ètangghung nèka rizki. Tello' nèka ètangghung sampèyan. Tello' nèka sampèyan nyarè ta' nyarè paghun èberri' tello' nèka. Tello' nèka sampèyan usaha ta' usaha paghun èberri'. Kèng paberri'na Allah ta' padâ, karna Allah sè ngator, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Sadhâjâ nèka èator bi' Allah. Kèng sè tello' nèka ètangghung bi' Ghustè. Rizki. Mon kadhung rizkina para rabu, makè ta' alako paghun ollè. Rizki nèka ta' èokor dhâri lako. Tor kadhâng lakona sara pèssèna dhiddhi'. Tor kadhâng lakona dhâmmang pèssèna bânnya'. Bhender? Ma' ta' cocok. Rizki nèka paberri', lako nèka usahana ghulâ ajunan, rizki nèka sokana Allah. Ghulâ ollè satengnga bulân, ollè 20 arè, saghâmè' arè, katamoyan dhi Bondowoso. Dâpa' ka compo', lo' atemmo bân dân ghulâ, pas ngènep, adântè' ghulâ sampè' dâteng. Bi' ghulâ ètanya'aghi ka samponna dâteng, polana nèka ngènep. Sampèyan dhi Bondowoso sè bâri'? Èngghi, Kèyaè. Dina cèr-cèr dhâggi', cèr-cèr dhâggi' ghâllu, cèr-cèr dhâggi'. Cèr-cèr dhâggi'. Allah, ngala' ghân tello'. Cèr-cèr dhâggi'. Allah, pas èkatokar karo kobhugân kan. Ngala' kèngko' èmellèyaghina sambal bi' ko' nganya. Allahumma sholli ala Muhammad. La tamoy dhi Bondowoso nèka, sampon dâpa' ka compo' nyaghi, "Parlo napa sampèyan, Ka'? Pola ngonjhânga." "Bhunten, Kèyaè." "Parlo napa?" "Dân ghulâ niyat tasakkuran kanto, Kèyaè." "Tasakkuran napa?" "Dân ghulâ ri'-bâri'na niyat mokka'a toko, Kèyaè. Kèng ghulâ ta' onèng è ka'emma tempat sè mapan." Dâlem kabâdâ'ân bingong dân ghulâ pas amèmpè, è lem mèmpè èrabui ajunan, Kèyaè. Loh, sapa jin saropa engko' ca'na ghulâ? La dhâddhi ap-sa'ap ghulâ, la. Ajunan è lem mèmpè aberri' petunjuk, nèka sè èpakon bangon, pas nèka sè èpakon jhuwâl. Dhâddhi tempatta nèka sè èjhuwâl nèka. Ètoro' bi' dân ghulâ, Kèyaè. Saamponna ètoro', alhamdulillah, mangkèn hasèl, Kèyaè. Dân ghulâ pas ollè bânnya'. Dhâddhi ghulâ sè ka'kanto kèng niyat tasakkuran, polana dân ghulâ sè sukses ghârâ-ghârâ èparèngè onèng ajunan è lem mèmpè. Ghulâ mè' ta' asaromasa. Jhâ' ghulâ ta' toman maso'an lem mèmpè. Jhâ' ghulâ mon maso' bânnè amèmpè. Maso' mèmpè maksoddhâ. Pas orèng nèka rom-roma kalowar amplop bâdâ essèna tebbel para rabu. Pas èbâghi dâ' dân ghulâ nèka tasakkuran dân ghulâ, Kèyaè. Jhâ' rèngan ghulâ ta' nèng-onèng ponapa, pas ro-moro aberri' pèssè, ètola' ta' endâ' ghulâ, "Bhunten, bhunten, bhunten." Dâ' iyâ ghulâ. Ta' endâ'. "Bhunten, bhunten, bhunten." Polana ghulâ ta' endâ', pas èsabâ' dhibi' ka lemessa, ècet-cettaghi para rabu. Polana tamoy nèka maksa, yâ ghulâ makala, Bu, kèng. Kèng makala, kèng, bâh, kan ta' nyaman, kan, mon tamoy maksa ghulâ, pas mathengtheng kèya, kan. Dhâddhi ghulâ makala, karena tuan rumah yang baik itu adalah tuan rumah yang mengalah kepada tamunya, karena tamu itu adalah raja, kan, dâ' iyâ. Dhâddhi ghulâ neng-enneng dâ' iyâ, cet-cettaghi ghulâ ta' sa-kasa. Tamoy nèka molè, ghulâ adu'a sampè' mangkèn, "Dhâr bânnya' rèng amèmpè, ya Allah," ca'na ghulâ. Mon pas kadhâddhiyân è lem mèmpè pan ngèdhing pas karo maonggu, dhâmmang tang lako ghu'-lagghu' rè. Pas Lagghu' pas bâdâ tamoy dâri Katetang rè katello nè'-binè'an. "Assalamualaikum. Dari mana, Mbak?" "Katetang, Yai." "Mau ngundang?" "Tidak." "Terus mau apa?" "Saya mau minta pertanggungjawaban, Kiai." "Pertanggungjawaban apa, Mbak?" "Saya sudah mimpi dua kali, Kiai." Mon sè entar omor 20 bi' ghulâ jawab, "Walid Nak Dewi boleh?" Iyâ. Mon sè entar omor 20, mon omor 50 ghulâ nyambit sanèka, ghulâ ghi' istihara ghâllu. Iyâ kok. Jhâ' dântè' petteng istihara nang arè-arè. Amon omor 50 sapa, yu? Mè' nyarè lar-kalèr ka masakè' kok. Ghi' lagghu' kè' cèthak lem-malem kè' tabu', sèng malem amèncrèt, dinah arapa? Ango' nèghu bâdâna sè è roma ngono. Coba perhatikan, mon ghi' rezeki dân ghulâ para rabu. Jhâringan dâri Bondowoso èterraghi ka Madhurâ. Nèka mon rezeki. Ghulâ ta' aromasa, ghulâ ta' alako. Èyaterrè, nèka mon rezeki, paham? Kèng mon bânnè rezeki para rabu, makè bâdâ è adâ'eng mata ta' mèlo. Dân ghulâ mon ta' kalèro para rabu, dân ghulâ toman enga'. Dân ghulâ lambâ' nèka toman kaonjhângan. Anapa è acara nèka dân ghulâ paèberri'in jhuko' ajâm. Ngara teppa' ka jhâm Madhurâ. Lèya' ta' lèma. Dhâddhi èkèkkè' kolèng bi' ghulâ ètajhâ' ta' èkollè, ghu ta' pas ngalto' jhuko'. Ghulâ todus tako' èkatèla' orèng. Ontong orèng adâ' ngatèla' nondhu' kabbhi, Kè. Kèng ghulâ sè tako', tako' jhuko' sè ngalto', ngalto' ka pèrèngnga kèyaè dhi' ghulâ. Tè tako' pas ngalto' ka pèrèng kèyaè dâ' emma tang jhuko' cang ghulâ. Kamma, Bah? Oke, bae tutup kemarin. Aji, lè soro aja. Polana ta' lemari lè soso, lè soro du'a iku. Arè gini ngaghi ghâllu, rè. Dhâddhi bi' ghulâ sarè dâ' emma jhuko' cang ghulâ sarè tadâ'. Yâ la sampè' marè ngakan ghu ètemmo jhuko' jâ, Bu. Ghulâ sè ngakan ta' ajhuko'. Padahal la èkèkkè' ghi' buru mon bâdâ rejhekkèna. Yâ la sampè' molè pagghun ta' ètemmo jhuko'. Èlang dâ' emma jhuko'. Anapa pandâ pa' ka roma bi' ghulâ pas ètemmo è lemmessa jhuko', Bu. Ya Allah, cang ghulâ dhâddhi ko' sè lo' ajhuko' yâ kèng jhuko' è dinna' bhâghellâ. Coba, coba. Kalau bukan rizkinya, sudah diculut, ngaltut. Diculut. Ngaltut. Kalau sudah diculut, ta' bisa mon rejhekkèna para rabu. Ghulâ sè rè-sarèyan dâ' emma tang jhuko' cang ghulâ, Bang. Arapa pakèng bâdâ è dinna' rè, ghâgghâr dâ' enna' lo' ètemmo ghellâ'. Ternyata gaggar. Nyelkit di kabing. Di sini. Pramèla ka'dinto, maka è dâlem narèma paparèng Allah. Perhatikan. Sèttong, pabânnya' sokkor ka Allah, lè', ghi. Pabânnya' bân jâgâ paparèng Allah. Sampèyan mangkèn nèka lakè nèka bânnè pèlèna sampèyan. Mon mas'ala kèng pèlèna sampèyan, pas dhâddhi berarti kèng kateppa'an paparèng Allah teppa' ka pèlèna sampèyan. Tapè sadhâjâ mornè kèng èparèngè bi' Allah. Sè lakè asokkor ka Allah. Jâgâ kalabân saè nèka amanah. Sabhâligghâ, lè' Aan, jâgâ lakèna nèka paparèng Allah. Sadhâjâ nèka bhâkal dimèntè pertanggungjawaban è ajunanna Allah. Mandhâr padâ'â salamet tekka hajhât. Allahumma. Du'aaghi, lè' Aan mandhâr dhuli ngaghungè katoronan. Lè' Aan mandhâr dhuli andi' ana'. Lè' Aan mandhâr bânnya'a pottrana. Lè' Aan bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Oh. Lo' pa-apa. Kaulâ lahir ghâmpang, ana'na sehat, embu'na salamet, ta' pa-apa. Kaulâ toman mangghi è Facebook, è Afrika nèka bâdâ rèng binè' andi' ana' 46 para rabu. Dinobatkan wanita tersubur di dunia, 46. Kaulâ mèkkèr, mon sampè' 46, jhâ' ta' osa ajhân, asim bângal to. Hasim, dâ' langsung keluar. Dhâddhi, sè pentèng lahirra ghâmpang, ana'na sehat. Mandhâr bânnya'a pottrana. Karna orèng nèka mon andi' pottra, parkabinan nèka sajân sekken. Rèng binè' mon ta' andi' ana', pana tokar, jo. Sakejjhâ' molè, sakejjhâ' ngambul, sakejjhâ' buru, dâ' iyâ. Kèng mon andi' ana' maghi sèttong, makè atokar bân lakèna ta' kèra buru. Nyelkèt è budina jeddhing, ngupload status. "Aku bertahan demi anak-anak." Dâ' iyâ. Dhâddhi, hai hui, hai hui, jârèya. Dhâddhi, dhâr dhuli andi' pottra, ma'lè padâ tekka hajhât. Amin. Bân sadhâjâ sè apolong mandhâr padâ tekka hajhât. Amin. Amin. Tuan rumah biaya sè èpakalowar dhâri ghântèna bi' Allah. Amin. Amin. Para ghuru sè rabu mandhâr èparènga sehat. Amin. Amin. Kè'-lakèng sè ghi' ta' abinè mandhâr dhuli tapangghi bân rèng binè' solihah. Amin, ya Allah. Nè'-binè'na sè ghi' ta' alakè, mayu alakè engko', Lè'. Haho-haho nè'-kènè'. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang. Korang. Ghu'-lagghu'. Iyâ, ghu'-lagghu' polè. Ghu'-lagghu' kan kanto polè. Tangghâl bârâmpa, Lè', acarana, Lè'? Tangghâl bârâmpa? Hah? 17. 17 napa? 2 Juli. Oh, tangghâl 2 Juli ghulâ bâli ka Tètang polè marèn. Sapa sè mènta akabin, yap-siap ghu'-lagghu'. Tabâghi polè. Sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma allif bainal arusain. Amin. Allahumma allif baina Ustadz Muhyiddin wa zaujatihi Ustadzah Aan. Amin. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa Hawa. Amin. Wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Ibrahim wa Sarah. Amin. Wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Yusuf wa Zulaikha. Amin. Wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Muhammadin wa Khadijatil Kubra. Amin. Wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Ali wa Fatimatiz Zahra. Amin. Warzuqhuma auladan mubarakin. Warzuqhuma auladan salihin. Warzuqhuma rizqan halalan wasi'an mubarakan katsira. Bi ghairi ta'abin wala masyaqqatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة.